Hello everyone, in this video I'll discuss 30 objective questions on Charles Lamb from all competitive examination point of view. Charles Lamb was a Victorian essayist, poet and antiquarian. Antiquarian is a person who collects antique materials, antique art. He was born on 10th of February 1775 and died on 27th of December 1834. Let's start with a short description of his background. Charles Lamb is best known for his two works. First is Essays of Elia and second is his children book Tales from Shakespeare. This work, Tales from Shakespeare, was co-authored with his sister Mary Lamb. His principal biographer is E.V. Lucas, and his principal biographer refers to him as the most lovable figure in English literature. Lamb went to school at Christ Hospital. This was the school and he studied there until 1789. It was the school that was also attended by Samuel Taylor Coleridge, the famous first generation of romantic poet, and Leigh Hunt. He was also essayist. In 1792, Lamb started his employment, found the employment in East India House. This East India House was the headquarters of East India Company and he remained there until his retirement in 1825. In 1796, Lamb's sister Mary, who had a fit of madness, that was also the family disease and that was recurrent in her, बार-बार उसको आता था, she killed her mother. Mary Lamb, her sister, killed her mother, their mother. So Lamb reacted with courage and loyalty, and though everybody told him to shift Mary to mental asylum, but he took on himself the burden of looking after Mary. Lamb's first appearance in print was as a poet, and with the contribution to collection by, he published his work in the contribution to collection by Coleridge and Charles Lyard. His prose romance, The Tale of Rosamund Grey, appeared in 1798, and 1802 he published John Woodville, and it is a poetic tragedy. Hitherto, his one of the best known poems is The Old Familiar Faces. Although on an infant dying as soon as it was born, is considered one of his finest poetic achievements. Tales from Shakespeare, this is a work from where usually the question is asked, is an English children book in which the stories, tales of Shakespeare is modified to a simplest level so that the children can read it, written by the siblings Charles and Mary Lamb in 1802 or 1807, and it was intended for the use of the young person. In this collection, Mary Lamb was responsible for the retelling of comedies and Charles wrote tragedies. So this is a question that you should remember. Mary wrote comedies and Charles wrote tragedies. It was first published by Juvenile Library by William Godwin, and this work, Tales from Shakespeare, was published under pseudonym Thomas Hawkins. So this is a background. Another point about Essay of Elia. It is a collection of essay. First time it was published in 1823 and the second volume come in 1833. So there is a 10 years gap. And the publisher was Edward Moxon. In this collection, Essay of Elia is Lamb himself and his sister Mary is cousin Bridget. So these are the background points that you need to remember about Charles Lamb. Now let's start. Question number 1 is Charles Lamb wrote his essay under the pen name. Here there are options. The answer is Elia. Next is, who was Elia under whose name Lamb published his essay? Elia कौन थे जिसके अंडर में, जिसका नाम लेकर उन्होंने लिखा है? तो he was Lamb's कलीग थे उसके, जिसके साथ वो ईस्ट इंडिया हाउस में वर्क करते थे. थर्ड नंबर इज वेयर इन
were Lamb's essay first serially published? लैम्ब के ऐसे जो है वो पहली बार कहाँ पब्लिश हुए थे? तो ये है इन लंडन मैगजीन. लेट्स कम टू क्वेश्चन नंबर 4. Lamb suffered from a hereditary disease, family disease for some time. What was the disease? क्या था? Asthma, consumption, streak of madness, melancholia. So it is a streak of madness under which Mary, her sister, killed her mother. Lamb started his career as a clerk in East India House. Next question is, Lamb did not marry because. Lamb ने शादी नहीं की क्योंकि. First is he did not like the system of marriage. He had to maintain his mad sister. He was too poor to maintain a family. He did not want to curtail his personal freedom. The answer is he had to maintain his mad sister. He wanted to marry, but as he had to maintain his mad sister, he could not marry. How did Lamb's mother die? She was killed by Lamb's mad sister, Mary. Next question is, Lamb loved a woman whom he could not marry because he had to maintain his sister. So what was her name? Her name is Anne Simmons. So it is Anne Simmons. Anne Simmons had put the condition that if he wishes to marry her, then he has to put his sister into mental asylum, but he did not relinquish his responsibility. 9 number question is, in which essay Lamb make an indirect allusion to his frustration in love? उनका जो frustration in love था उसके बारे में उन्होंने किस essay में लिखा है? तो it is Dream Children. Next 10 number question is, who called Lamb gentle hearted Charles? इनको gentle hearted Charles किसने बुलाया है? Coleridge ने. It is the man Charles Lamb that constitute the charm of his written words. ये बात इनके बारे में किसने बोली है? तो इट हैज़ बिन सेड बाय कैनन एंगर. कैनन एंगर जो है वो इंग्लिश बायोग्राफर हैं, क्रिटिक हैं. उन्होंने बहुत सारी बायोग्राफी लिखी है, मेमोयर्स भी लिखे हैं, स्पेशली ऑफ थॉमस हुड एंड जॉर्ज क्रैबल. बट ही इज़ नोन, दिस कैनन एंगर इज मोस्टली नोन एज अ बायोग्राफर ऑफ चार्ल्स लैम्ब. सो ही इज़ अ बायोग्राफर ऑफ अनदर बायोग्राफर ऑफ लैम्ब. ये लैम्ब की बायोग्राफर है और ही ऑल्सो कंट्रीब्यूटेड इन द डिक्शनरी ऑफ नेशनल बायोग्राफी. नाउ लेट्स कम टू क्वेश्चन नंबर 12. हु कॉल्स लैम्ब वन ऑफ द बेस्ट बिलवेड ऑफ इंग्लिश ऑथर्स? तो दिस हैज बीन सेड बाय W.H. Hudson. 13th number question is, which of the following essay of Lamb is most autobiographical? इतने ऐसे में ये सारे ऐसे जो है लैम्ब ने लिखे हैं. तो इसमें ओल्ड चाइना, पुअर रिलेशंस, बैचलर कंप्लेन अगेंस्ट मैरिड मैन, इम्परफेक्ट सिंपैथीज. तो इसमें बैचलर कंप्लेन अगेंस्ट मैरिड मैन इज मोस्ट autobiographical. Question number 14 is, which of the following essay of Lamb is most pathetic? सबसे ज़्यादा सैड पैथेटिक वर्क इनका कौन सा है? तो ये है ड्रीम चिल्ड्रन. यू नीड टू रिमेंबर द सब टाइटल ऑफ ड्रीम चिल्ड्रन. इट्स अ रिवरी, डे ड्रीम, REVERIE, रिवरी. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15 इज, वी आर नॉट ऑफ एलिस. हम लोग एलिस के नहीं है, नॉर ऑफ दी, तुम्हारे भी नहीं है बच्चे. नॉर आर वी चिल्ड्रन एट ऑल, हम लोग बच्चे भी नहीं हैं क्योंकि ये ड्रीम में थे. तो ये एज आई टोल्ड यू कि कहाँ से है? तो ये ड्रीम चिल्ड्रन से है. नेक्स्ट क्वेश्चन इज, द चिल्ड्रन ऑफ एलिस कॉल बर्ट्रम फादर. एलिस के बच्चे जो है वो बर्ट्रम को फादर बुलाते हैं और लैम्ब को नहीं बुलाते हैं. तो सेंटेंस ऑकर्स इन लैम्ब्स ऐसे ड्रीम चिल्ड्रन. तो बार्ट्रम कौन है? ये बार्ट्रम वो है द मैन हु मैरिड द वुमेन लैम्ब लव्ड. Next question is question number 7. Lamb once said, "I am myself the subject of my essay." तो इससे इनका क्या मतलब है? इनसे इनका मतलब है कि इनके ऐसे जो है बहुत ऑटोबायोग्राफिकल होते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन इज, इट इज सेड दैट लैम्ब स्माइल्ड विथ वन आई एंड वेप्ट विथ अनदर. लैम्ब जो है एक आंख से रोते थे, एक आंख से हंसते थे. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि उनके वर्क में ब्लेंड होता है ह्यूमर का और पैथस का. नेक्स्ट क्वेश्चन इज
क्वेश्चन नंबर 19, लैम्प्स मेमोरी विल रिटेन इट फ्रेग्रेंस। लैम्प की मेमोरी जो है अपने फ्रेग्रेंस को, अपने स्मेल को रखेगी एज लॉन्ग एज द बेस्ट स्पाइस एक्सपेंडेड टू द फेरास। तो ये किसने बोला इनके बारे में? दिस स्टेटमेंट वॉज गिवन टू हिम बाय रॉबर्ट साउदी, अबाउट हिम बाय रॉबर्ट साउदी। वॉट इज लैम्प्स? जॉन वुडविल। जॉन वुडविल जो इनका वर्क है ये क्या है? इट इज अ ट्रेजिक प्ले। नाउ लेट्स कम टू क्वेश्चन नंबर 21, लैम्प रॉट टेल्स फ्रॉम शेक्सपियर इन कोलैबोरेशन विथ, अपनी बहन के साथ मिलकर लिखा, मैरी लैम्प के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन इज चार्ल्स लैम्प इज बेस्ट नोन फॉर हिज। चार्ल्स लैम्प जो है इज बेस्ट नोन अपने किस काम के लिए? तो ऐसे ऑफ इलिया के लिए। फर्स्ट came in 1823, last of essays of Elia come in 1833. Now let's come to question number 23. What is Lamb's Prince Doris? लैम्प का जो वर्क है प्रिंस डॉरस, ये क्या है? तो लैम्प का जो वर्क है प्रिंस डॉरस, ये एक फेरी टेल है इन वर्स। प्रिंस डॉरस, you need to remember this work. One of the following essay is written by Lamb. Which one? इसमें से कौन सा ऐसे जो है लिखा है लैम्प ने? फर्स्ट इज इंडियन जगलर्स, सेकंड इज क्राइस्ट हॉस्पिटल ऑन सेइंग प्लीज, और इंग्लिश मेल कोच। तो सबसे पहला इंडियन जगलर जो है ये वर्क ये विलियम हैजलिट ने लिखा है, विलियम हैजलिट। दूसरा क्राइस्ट हॉस्पिटल जो है ये लिखा है लैम्प ने। थर्ड है ऑन सेइंग प्लीज, ये वर्क जो है लिखा है A.G. गार्डनर ने। ऑन सेइंग प्लीज, दिस वर्क हैज बीन रिटन बाय A.G. गार्डनर। और इंग्लिश मेल कोच, ये बहुत फेमस वर्क है, ये लिखा है थॉमस डी क्वेंसी ने, थॉमस डी क्वेंसी ने। तो इसमें से क्राइस्ट हॉस्पिटल जो है ये लैम्प का वर्क है। नाउ लेट्स कम टू क्वेश्चन नंबर 25, विच ऑफ द फॉलोइंग एसे इज नॉट रिटन बाय लैम्प? इसमें से कौन सा ऐसे है जो कि लैम्प ने नहीं लिखा है? तो ये है माई स्कूल एंड स्कूल मास्टर। दिस वर्क इज नॉट रिटन बाय एनी फेमस पर्सन एट ऑल। So these are the questions on Charles Lamb. Keep reading, keep revising. Thank you.